¡Chao! ¿Qué pasa? Estamos en un nuevo vídeo para el canal, dejad un buen like, todavía no lo habéis visto, pero bueno, estamos en un bosque con el men Jesús. Y con nuestros modelos. Sí. Que mete las pistas y la mete ahí con el audio en medio de todo. Perfecto, la giratis. Maravilloso. Claro, eso es la cosa que tenemos que... Ya. ¡Wow! ¿Qué pasa? Que no hemos venido a un bosque, pero no hemos venido en verano, entonces como esto es Murcia, veis las plantas porque yo no. ¿Aquí? ¿Qué quieres? ¿Quieres prenderle fuego? ¿Quieres llevarla todo? Meterle, acuérdate que tienes que empezar. Pues eso, pero lento. Eso que has hecho ahora mismo, pero Sí. Pero lento. Mira, pues vamos a hacer una cosa. Te voy a poner detrás de ella.